N terin kandano ke sahaba xora hinne unda su kita. Laga saran callen ga ɲemene yugon pay setu fon kama geri me ɲi baranga yugon di kitten ŋuta ti ha ana n pay ke. N pay ke, n pay ke, n pay ke. Yugon pay ke ti Allahu akbar. Sahabanun ti Allahu akbar o takbiru. Jamben tu ku sondomun ŋa. Fofon tu ku sondomun ŋa, munafaxaxun tu ku sondomun ŋa, kuni muminina haqqa. Ku yani muminini ŋa, Alla geri muminini be di ko. Ku yani islaminin timmanto ŋa, ya ayyuha alladhina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Silamaxun timmanteni ku wa yi di, Alla ga no ɲa silamini. Allahu akbar. A ri sigi, diya gumu li sigi, fure ke soro li sigi, ken ga na remun pilli ri sigi. Allahu akbar. Umaru talli a ti n pay. Abi Zar al-Ghifari a di yugon cumba talli a ti n pay. Allahu akbar. Sahabanin cu kawa yugo ke ke gollen. Allahu akbar. Umaru teŋe lemunu ŋa di fay. A ti ya lemunu hati kan moxo. Ke yugo di laydun timmandi de. Hakun xati kan moxo. Allahu akbar. Lemunun ti, ya amir al muminina, o ku yampa o faba ferenŋa, xa maxa yugo ke kero yampa duno yampa al qiyama. Alla nta kitero do ke yugo naxa ŋa yawm al qiyama. Allahu akbar. Allahu akbar. E n terin kandano. Xari fayidi. Umar du yugon tirindi a ti manda ŋara ke golle da an geri. A ti n koni na maxa ti laydun taxa silamini ŋa, silamini ŋa na digame be koy n taxa timmandini silamaxu ɲeme. Horaxu ɲeme, yere wuraxu ɲeme. A ti n ke kona Alla ke ɲa, ni ke laydu a timmandi. Alla faren do toxo laydu be kamma. Tonŋu, a do xalisiye, a ti n di ke laydu ɲa timmandi Alla danŋa. N ti jambe mulla. N ga na jambe n da Abi Zar al-Ghifari jamba. N da Alla jamba, n di faren jamba. O dinan pe di jambantaxun dinayi. A ti Abi Zar al-Ghifari, an xari ke golle ɲa na soxu manne kamma. A ti ni ɲa, i na maxa ti xeeri ɲemi silamini ŋa, silamini ntaxa hinnene. Yurumande ɲemi silamini ŋa, sere mi hinne ke yugoya. Sere mi hinne ke yugoya na palasi ŋutu. A ti ke ɲani, n geri ke debe. Yugon ti n di n xallen debe na laydu ɲa timmande al wafawu. N di ɲa ti ke ɲani, maxa ti dina laydu timme ɲeme. Abi Zar al-Ghifari ti, i na maxa ti hinne ɲeme, yurumande ɲeme. Umar tu lemunu n danŋa, manda haxa wara key, a to xa konu ya na maxa ti yurumande ɲeme. Muhammadu sahabani ŋa, Muhammadu soron ŋa, silamini ntaxa yampana me maxa, a wo ku yampa duna, o yampa alxiyama, haxa ti ka moxo soro be ni ga fitine ŋa, a ge tanti yampana me maxa di. Soro be ni ka faningi maxa ga me murunu haxa ti ka moxo de. Soro be ni gi gaja do duna dun kan xibaren batte ŋa, i na xanen citinte ŋa duna dun kan xibaren ŋa. An ti te, an ti noge, an ti fo xulle, an ti fo binne, e ɲiɲen pay, nten pay. Hati kan moxo de, haxari mane debere Alla da yawmal qiyama, Alla ga yampana maxa. Haxari mane ɲa Alla danŋa subhanahu wa ta'ala, kammun do ɲiɲen taga, tunka dere tunka lazimu, tunka be geti, i be gana fo ɲi ke Alla danŋa, i na fo ɲa n danŋa. Haxari mane ɲa Alla danŋa butoxoto gumu. Haxari mane ɲa Alla danŋa xanjon damballo. Haxari mane ɲa Alla danŋa hagere duna ra bumbunŋa hagi mungu do kalli. Hari mane takke wutu dudanŋa xummene. Soron ga na haro kummen noxon ŋa habane haga saqa. Banan cakken ŋa. Ani mane deberi ya waxi go ya waxi yaxare. Kumme ke ga tele yuruwa. Kumme ke ga tele noro. Melikanun ga me sancene katta ŋa su do giya sire ngarini. I ga muɲene katta ŋa. An ga na ti koni. E n ke ni kota be an ge ta ɲampa ke waxi fulane maxa. An ge ta ɲampa n toranda maxa, an ge ta ɲampa n keyinda maxa, an ge ta ɲampa n sumukuta maxa, an ge ta ɲampa n deberinda maxa, an xa sigani kan ni ŋa n ke dan kencu. Alla ga no ɲa goliɲaŋano. Sefe ke fede, na ko bane fede, ko ŋana a do terinkandano su na goliɲa teyi. Alla ga na butu xayi loyi, no ɲa butu xayi tonnana. Alla ga na yurumande lo sondomun ŋa. Alla ga na yampe butoroyi. An xati kan moxo, an ken be ge ti an ŋa xindanŋa, a me silamindanŋa, haranŋenin kuɲi nti yampana maxa, ntan kuɲinde mulla, lenki danŋen palla an na mexin kuɲi, an ŋa kile an di manne ko, an di ke ɲa ti manne, yalla an ke mi kalle jigi ba, a mi xabura jigi ba, a mi sama sige kota xoten du jigi ba, kota be saxen ga wurunu remmen ŋa, remmen ga wurunu saxen ŋa, faben ga wurunu remmen ŋa, waxin ga wurunu waxin ŋa, xanani ga wurunu xanani ŋa, li kulli mrin yawma idhin sha'nun yughni, a kota kota dumbe ɲani ke, be su ga du alli ken dan baga, hammi be ga ŋa, jote be ga ŋa, yalla an ke mi ke kota simma, an na yampa, sere maxa sere be ga na ŋa jalli ma, an na yampa n xetu ndan maxa, an na yampa n malli ndan maxa, an na yampa n bonondi ndan maxa, ta Allah subhanahu wa ta'ala, kota be, Allah subhanahu wa ta'ala hadisa sahanten ŋa, Alla faren ti sallallahu alaihi wasallam, Alla ga gangundini, duna su ga sikki, soro ni minne, soro be ni gi yampa soro maxa, soro be ni geri toro ke kota danga, i ni kutte ŋutu kammu, i na to kuya fay ke ya Allah. Ya Rahmano fay ke, a na ti, "Al-yawma la khawfun alaykum wala antum tahzanuna." Kannen nta hada lenki, sunon nta hada, hari lenki jigi, hari ke kota jigi, xaro aljanna noxon ŋa, biduni hisab, bi khayri hisab, tirindinden nta hay, korosinden nta hay, fofo su nta hay, Alla ga no ko fu ken jamay. N terin kandano, Abi Zarril Ghifari, a xisan pay. Korono haqilen toxo yime. Ke kalle ni banta baliɲa, ke kalle riɲe. O no haqilen toxo o yimmeya. O na tu nanti kota riɲe, kota be o ga sikki Alla jonŋa. Kota be Allah subhanahu wa ta'ala a ri ke kota jakki buru. A ti mane, qad khasira allazina kadhabu bi liqa'illah. Qad khasira allazina kazzabu bi liqa'illah. Soro be ni i gemi soxu alxiyama ŋa. I mi soxu kalle, i mi soxu wundiye, an ga na ko ti saxe, xummene i me yogoni wuduna i mi sexe. Kuncoro i di xasara kita de. I bono dunayi, i bono alxiyama, i kane bono, i falle bono. Xasara ndi kuɲa kita. Keni xasara xore yayi. Xasara be Allah subhanahu wa ta'ala gedi ken ko Qur'ane noxon ŋa. Hatta iza ja'atumu sa'a. Ma waxati ke gedi ju kallen gedi ju baghtatan juwanden ŋa. Qalu ya hasratana. E Allah, e Allah, bonen payi. Koni bonen xono yayi. Ala ma faratna fiha. Faretiyen do kita di. E Allah, o toxo duna lunŋe maxa, o toxo Iblisa maxa, o toxo yonki lunŋu maxa, o toxo kapallen buru do menjan buru maxa. Safanda buru, safanda garanto, i gi naxanen citine gan pitinana. E hari ke ko fulan na soxu manne. N xa ti kunduwa, i na xosan pitina, i na xosan jarebi. Yogo gajanŋen xori maxa na sababu ɲa safanda buru ɲa ken pali meni bane garanti gilli. Xa safanda buru. Safandano be ni ga safandini. Garen kamma ni dema. I di fitina, i di jarebi, ro gajanŋen noxon ŋa, i do fitina noxon ŋa. Xosu mungu, qad khasira allazina kadhabu bi liqa'illah. Xosu mungu ke kotay. Hatta iza ja'atumu sa'a. Waxatin xosi ju, qalu ya hasratana ala ma faratna fiha wa hum yahmiluna awzarahum. E Allah, yango ɲalli ke ŋi xanu. I da ŋa jiddi jandana, i da ga tele, i da ga ri. I na tege teyenŋa, i na teye nogenŋa. I na daga falle, i na ri kane liki duru a ga tiŋeni ya. Yangonin xore xa firni, i mungu do kallenŋa, i ma simma, nanti kota wo. Allahu akbar. Wa hum yahmiluna awzarahum ala zuhurihim. Di ke ŋi so i sege ŋa i da ga tele. Ala sa'a ma yazirun. Kota bure pay, kota xote pay. Wa mal hayatu dunya illa la'ibun wa lahu. Duna ke bire ni sange ɲa i ta. Marasande ɲa nta. Wala darul akhiratu khairun lilladhina yattaqun. Alqiyama ni khairi ya Allah kannanu ndanga. Afala taqiluna. Yalo nta haqile kitana kitaba. O na tu, nanti ke kota ri ɲa de. O na tu, nanti ke kota ri ɲa de. Nanta Allah ri no tirindiya. E Allah, Allah ri no sigindiya. Allah ri no korosiya. Xoro maxa nabude ke fay, xoro maxa kuye ke fay de. Allah ri Firawuna kude, a ri tunka ɲuga xun kini Firawuna nabude feta arbane. Allah ye xanan kunu, Allah ye xonnin kunu. Sere be ga na bara Allah, i ta Allah i naburen kinni. Xa maxa jate laga ku naburuya, xa ri ku naburu toxono. Allah ti wori sexe keni ke Allah maxa, i na taxandi moxo be ga lingi da. Falamma nasu ma zukkiru bihi fatahna alayhim abwaba kulli shay. E Allah, Allah xallangi mungu do kenŋa, xeeri ngeri waxati be. An mungu do Allah xallenŋa, an ŋajunta Allah xallenŋa. Allah dan toxo ken noxonŋa, a da ɲa xo Karuna, a da ɲa xo Firawuna, an naburen noxonŋa, ɲi le yadana. Allah yi xonnen kunu koy. Allah yi xonnen kunu. Na xanan toxo. A ri Firawuna kutun ka ɲugaxu. A ri Misiranko marandi Firawuna yi. A ri horo marandi Firawuna yi. A ri komo marandi Firawuna yi. A ri fofo ɲa Firawuna danŋa. Firawuna di debe mu ma ɲa goli ɲaŋana du danŋa da su, a ya da su, ya da su toro. A xen parandangi. Annabi la Yusufa soxori a da su ɲa komoy. A da su roxo. A ri naburen busiya. A ya di kamma, a xeniya, a di roxo, a di yaxarunŋa, a di yagundi, a di yire munkeri. Ke su kamma de, nti nabure ɲa ɲa maxa, kite ɲa ɲa maxa, xa maxa nabure ɲa laga fu. Alla yi xonnen kuno, a yi xanan toxo. Xa Alla gi giri da bate kota be, a gi yada gi bogu. Xempanŋe fofo su Alla di halakidi. Jindi Firawuna ra. Qaruna, Alla geri Qaruna ku. Qaruna yada. Kanŋe ŋi maxa, gode ŋi maxa, naburen da men cu maxa de, hadamare bu marandi. Soro be ni na tangi ya ga da bate. A yi ligi jimmen kata ta hari ke nabure worde. Alla ma kinin ke de, ɲugu sira xundun tuwa xu ɲani ɲeŋinda. E n terin kandano, Alla guru kota bana de Qaruna haliki. Ɲiɲe de Qaruna raga, a da kallaga, a da nabure laga, a da gardini laga, a da goriɲaŋano laga, a da fofo su raga naburu siginto naburu maranta su yan xalo Qaruna batenŋa. Alla da Qaruna haliki. Allahu akbar. Nabure feti fofo suwa. Xorono haqilen toxo yimme wona tu. Nanti Alla ti, وما تكون في شأن وما تتلو منه من قرآن ولا تعملون من عمل إلا كنا عليكم شهودا. Alla yi fofo su seedan na xunŋa o danŋa, o goro noxu su, o ga bugu noxu su. An geri golle su deberi. An ga ɲa fofo su noxonŋa. An geri Qur'ane xara, Alla ya seeda, ma xara, Alla ya seeda. An geri golle su ɲa, Alla su safana. A ɲa goli sire, Alla na safa. A ɲa goli bure, Alla na safa. A na tu fonti sankuna Alla yi de. وما يعزب عن ربك من مثقال ذرة. Fo fonti sankuna Alla yi, في الأرض ولا في السماء ولا أصغر من ذلك ولا أكبر إلا في كتاب مبين. Alla ti kenke, kenŋi ke Alla maxa sefe fon noxonŋa anti burxene. يستفيدون فيه وما يعزب عن ربك من مثقال ذرة في الأرض ولا في السماء ولا أصغر من ذلك ولا أكبر إلا في كتاب مبين. Alla di ken bangando da. Misqala dharra, ami muxallay, ami sankallay, a sankunten tallay, an goro noxu su Alla yaxen ŋa. Awzayi rahimahullah a di manne ko. A ti waxati su gi dangi hadamaren me ŋa duna bire ke noxonŋa. Allahu subhanahu wa ta'ala, a ni ken ŋa xati raga nan danŋa, a ga korosini contrôle ɲani ken kamma yawmal qiyama. Suxuban 7 heures ɲa gi dangan kamma. 7 heures ŋa xati ke, kota be geni, tineni ɲa geni, alhamisa ɲa geni, sibiti ɲa geni, alhadi ɲa geni, Alla di ke junno ta safante ŋa Alla ma. Ke suxuba kota, an geri gollu be ɲa fay, 8 heures ndangi, 9 heures nda fay, 10 heures mpa fay. Ken cuni hadamaren men bire noxo ɲa su korosinte ŋa Alla maxa fo ganti sankuna Alla be subhanahu wa ta'ala. O nan xawa kannan day, awa furunŋa na daga barzaxu ŋa ke golle yani mo. N terin kandano sado qiyama ŋarini barzaxu ɲani ni hayatul barzaxiya. Ke golle yani no ŋa Sayyidina Umar radiyallahu anhu. Alla gana yampa maxa Umaru maxa. Ado Abbas ibn Abdul Muttalib ammi nabiyyi sallallahu alaihi wasallam. Alla faren pabu tugune radiyallahu anhum jami'an. Alla gana yampi maxa. Xanani ɲani ado Umaru ya. A ti Umaru fatiye falle. Kota su Yalla ɲagana. I xana ɲani Umaru ya. I gondalle ma ɲani. I me ɲange ɲani. I masalalle ma ɲani. A di muru Alla in kama. An na Umaru koyinŋa. Kebe Umaru ge daga Umaru na fo koni ndanga de. Xana ɲinda hakili taxe. A gi kuyi Umaru kota be, Umaru bonnen cinon tammin kota kuye. A ga sikki, a yi kamma na futten kosi baka tenŋe ŋa i sampana. A ti, "Yabnal Xattabi," a ta ɲa kammo, a ni noɲi kammo, a ta ndi ŋorde, a ti ɲaxe ŋa mputinte ŋa, a ti geli nangira, a yi sino 10 lenki, sino 10 ɲan lenki, a ti lenki a ni ngi duguta. Seli Umaru tirindinde ŋa na ɲa sino 10, go ko halle ɲana o do duna ga gilli. O do duna ga gilli. Anti ɲemene wo. Fintin ko finti mexun ko. Wande xalle. O ya noxo ŋa moxo su. Safandu. Tonŋun nari kato gare nari o laxe ŋa su. Daga na ndero i nan bakke sege na ɲanka wasu noxo ŋa. Haralen do harame wasu noxo ŋa. En kama. Seli Umaru xalle ŋa na ɲa sino 10. N terin kandano nke da hakun xalla ɲana fide. Ay ɲana fide. Ma sere be ga na ɲa Umar ni me ni me ɲiɲe ke kamma harisa de. Soro tolonŋon tonŋono tondun konŋono soro be ni mukhlisina. Soro be ni ga kanna lay kuɲo tawhidu gumu haqiqata. Nifaqu ganti sere be ni silamaxu ŋa, munafaqaxu gante. Soro be ni geri du korosu gundondo bange ŋa kuɲo goni ɲiɲen kamma. Harisa Umar ni me ni kitene. Usman me ni kitene. Abubakar Siddiq me ni kitene. Sahaba yaxaru me ni kitene. I giri Alla korosi, Alla xadi korosi. An ga na Alla korosi, Alla nan korosi. An ga ma Alla korosi, Alla ntan korosi. Alla ga no sorondi. En kamma. An ga nto taxe ɲa duna bane di. Ya Allah, ya Rahmanu. O ga na Allah tu, Allah no tunuwa. O ga na tu nanta Allah ni Samiul Basiru. Allah ni walla nanga, Allah ni mukana nga. O du korosini, o nenun korosini, o gollun korosini. O wo tuno ga kebe kono, o wo tuno ga kebe ɲa. O nti sufunu kurono noxu ya, Allah ga nti noxu be mulla abada. O ga na tu nanti kamera ni kamera na Allah yi. Kamera xore na Allah yi. Fo ga nti sankuno kamera be ken na Allah yi. Kamera ni ŋu burle no maxa ke Allah kamera nti burle ne. Dati ŋo ku kamera ni ŋa Allah xalle dati nte geli duna nan tege kota be masasa. Ke kamera ni batte ɲa dati nte de. Meli kanungu segene, meli kanungu yanxana. Tendo noge isu kene dan batte ŋa yan korosini. An ga na gilli kota be. Sayi xungu dan batte ŋa ado shahidu. I ga n xilini nan daga n cigindi Allah jonga na su fofo njurumi. ما لهذا الكتاب لا يغادر صغيرة ولا كبيرة إلا أحصاها. E Allah, ken kota ni kota kotere, Allah ga na no ndoma. Adamaren me, an na du korosi, an na ŋaniyen korosi, an na gollun korosi, an na tu nanti kota riniya, Allah subhanahu wa ta'ala, a contrôle ngiri dan batte ŋa, an geri golle su deberi, an gero no kusu an gi bogu, Allah yan korosini, Allah yan contrôle. Nkama Allah ga no sorondi. Nkama Allah nto taxe ɲa duna bane ya. Nkama an ga na hinno i tantun ka xuziri jalali wal ikrami. O yi fitinan kiyen ŋa, o yi musiban kiyen ŋa. O yi kiye, kiye be Allah subhanahu wa ta'ala, a ke ɲa ni finu kutu kiye ke noxon ŋa. Ke nabureri na hadamaren men cagonda Allah yi. Garen bane, bane, bane yan koŋini, toŋuntu koŋini. Allah do nabure lumenta. Wallahi do billahi na kune garen kamma. An ɲi mawtu nanti gare ɲani. Hange mi wallahi kuna anti yigene an cago Allah yi. Allah ga no, Allah ga na Allah kan ro sundume. Ibn al-Qayyim Jawzi rahimahullah tuwana gore. A ti le yaxanne go fati sine go i jamane ŋa tawuna, tawuna ngiri yaxanne ke keri. Allah da sate ɲa tawuna ɲa yi. Wuraxu ŋa fabe keri wori. Alimami xore ɲa soron ga na kebe wori tele kate. Fabe ke ti lemine ke da wuraxu ŋa ya bunayya ti. A ti le ɲaxare akhbirini anil akhira. A ti an ni n xibaru ni le xiyama ŋa nge daga le mange din cama kebe gano an na koni nan na gonge. A ti yan paba, qadimna ala amrin azim. A ti an na do kuteŋe fi xore de. Golle be Allah ga n xore ke ɲa ni yeri. Wa qad kunna na'lam wa la na'mal. O ɲi fontu xontu goli ɲaana, Allahu akbar, ken digan xore de. Wa wallahi la tasbihatun wahida wa rak'atun wahida fi sahifati amali ahabbu ilayya min ad-dunya wa ma fiha. E Allah, ke yaxane ke digamene kawa fi de. A ti faben da wuraxun ŋa, a di faben kuyindi, a ti an na tu, o ɲi fontu xo me ɲi goli ɲaana te. O ɲa tu subhanallahi, tuwanu nda golerin ko, goli sire, i da a balerin ko, hadisa sahanton ŋa Allah fare sallallahu alaihi wasallam, nanti hadamaren me, an ga na ke ko, a barajen xore ɲa ni. Subhanallahi, Allah fare nda ximanda siga, a da wolo a di bangando da ŋa. Yaxanne ke fageri faben cobindi ke ɲa yi, a ti yan paba. A ti an na tu, o ɲi fotu, o kuteŋe fo xore, golle xore, ke ŋene xiyama xote ɲa ni. O ɲi fontu xo me ɲa deberni. A ti xa subhanallahi ta bane, an ga ti subhanallahi ta bane. Malika nun na ken cafan ke sefe fo noxon ŋa. A do raka bane na salle Allah da nafila. A ti wallahi ke yan posi, ke ɲan posi nda duna di noxo do fo ŋa. Allahu akbar. En terin kandano keni digan xore. Ke yaxanne geri faben kuyinda geri digame kebe ko. Keni digan xore. Allah fare sallallahu alaihi wasallam. A hadisa ni fili yere kengi bangandi no danga. Nanti tasbiha ke, subhanallahi ke, an ga na ken ko, keni siga xore ya ɲaana an da ŋa yawmal qiyama. Allahu akbar. A ti gollu filidu. A ti kun gollunu gollu xoro ya de, Allah faren di kun bangandi sallallahu alaihi wasallam. Hadisani azimani. Qala sallallahu alaihi wasallam li ashabihi, lam yati ahadun bi afdala mimma jaa bihi siwa rajulun an ya'mala aksara min dhalik. Allah fare sallallahu alaihi wasallam a ti fini filiyan no ŋa, sere su mi fo deberi duna, a ga n xoto ku fini filiya, a baraje ga n xoro ku fini filiya, a ga n poso ku fini filiya. Ma sere be ga na fo deberi, nan xoto sere be ga na debe hagan pungo me, an ga na ti 100 ta, yogo na ti ndi deberi 1000 ta, yogo na ti 2000 ta. Ma ga na ɲa ke ŋa de, ke ŋa ntey, ke ŋi fesu, sere su mi golle deberi a ga liŋa Allah da nan xoto ke ya. Allahu akbar. A ti mane man qala la ilaha illallah wahdahu la sharika lah, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Sere be ga na ke ko mi'ata marratin, an ga na ke ko kota 100 ta, kanat lahu adlu ashra riqabin, wa kutiba lahu mi'atu hasana, wa muhiyat anhu mi'atu sayyi'a, wa kanat lahu hirzan min ash-shaytani yawmahu dhalika hatta yumsiya, wa lam ya'ti ahadun bi afdala mimma ja'a illa rajulun amila aksara minhu. Muttafaqun alayh. Allahu akbar. Hadisa sahante ɲa fayti. Allah fare sallallahu alaihi wasallam, sere be ga na ti la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. An ga na ke ko 100 ta. Allahu akbar. A ti sere su mi golle deberi, golle be ga n posanke golle ma ga na ɲa sere be ga na fo deberi nan xoto. 100 yango yamburu xenanda. 100 goli sire an ci fenanda ŋa. An ci fe fo noxon ŋa. A wa na tu seytaane me di seytaana xude. A kota Alla dan ken tanga baka Ibilisa yi. Alla nti fo su ɲaana ŋa. A ga na ri te ŋa Alla ntanda. A ga na ri noge ŋa Alla ntanda. A ni moxo nda men cu ɲaana. A konto na ŋa lew. A na Alla tangande ɲa noxon ŋa. Yaxanne ke di faben kuyindi. A ri ke ɲa ko faben da ŋa. A tandi tasbiha bane worni. An ga na ken ko. Ken na liŋi ke da ŋa na ko fi gollu ŋa dirante duna. Duna di noxo du fo ŋa.